Ortada bütünle. Yine ülkeyle bir gol sokamız. Rahmet. Hangelik geldi. Korket kayda. Şabala sokamız. Ay rahmet. Sreda kayda. Üçüncü. Rahmet. Hey. Aska maska. Ana çiğitliği dostlar kol soğumuzdan anlayın. Ana koyda herkesimin şişesi hımsı yavattan çok. Boksiler prikaz verip koyan. Bugün avuluk yirgekli kırılıklı ana çiğitliğin boyunda. Al, ayetki düzenin ben ana kızlarının boyunda. Apa yekiyomuz yedi. O saatka şimdi çürdünüzdür. Oslar şu hizmet ettinizdür. Yedi bular sizler şu hizmet edin. Apa. Ula pandemi, vtorlik, sreda, çişler kayda. Сөйтіп ағасы рұқсат берген ғой. Ә, олап шулар өткізіп алайын, өзімдікін асықпай. Мында 400 адам емес, деді иншалла. Анау-мынау 20 адам шақырам деп жүрмейді примерно. Қой, құтты болсын. Сіздесейік, біздесейік. Бүгін Мұстафаның тойында кездескен болсақ, осы жылы 3-ші ұлым, 7-ші ұлымыздың тойында кездесейік, Алла қаласа. Yeni mısınız kol soksanızlar? Mustafa'nın şapalak ben ortama karşılamaz. Haykay çukayla! Mustafa! İyi yap, iyi yap. Осы мама сендерді неше жасында дедіңіз? 43. 43. Сен неше десің? 27. 27. А? 28-ге толды. Нан үйлендірмей тұрып бір емдетіп алу керек еді негізі. Жақсы. 28 құдай қаласа. Иншалла. Скоро 30 қой енді ағаңыз. Ағаңның екеуінің арасы 4 жас екен, иә? 4 жас. Сіздің атыңыз? Азиза. Азиза. Нешедеміз? 48. Сіз есіміңіз? Жанан. Нешедесіз? 46. Сіз есіңіз? Нормально. Есіңіз? Жүрек. Нешедесіз? 44. Бір ақ жыл демалған екенсіз, тапай. Ештеңе етпейді. Сіз? Жанан. Нешедесіз? 42. Ой, дима! Қашып сіз 46-нан 44, 42, сұрамақ қойын 40. Неше? Рас па? Иә. Осы қызыңыз бар ғой, мына именно осы қыздарыңыздың ішінде осы қыздан неге ұқсайды деген адам? Чего ату ақсы ба? Айгүл, сіз нешеде? 36.
4 жыл кетип калды, э? 36, мында 32, 28. Мен Кудайдан мындай нерсе тиледим мага. Жердин бетин кара кытай каптаганча, жердин бетин кабылдар каптай берсин деп. Агай. А папа мен мама Аллага шүкүр энди сол Карагалпакстан болсун, кай жактан болсун, осы Казакстанга келгенден кийин осы кыздарым эл жүртүнүн ортосунда өссүн деп осылар үчүн жанын салган, тәнин салган әуелі Алла, экинчи осы әке-шешесинин аркасында мына балдар өсүп көгөрүп атыр агайындар. Мине бүгүн мынандай ресторанда, эң кымбат ресторан мына мен. Шын ғой энди калжыңсыз. Той беру оңай эмес. Сен бакыт болууга лайыкты эмессиң, бауырым. Сен бакыт болууга тийиштисиң. Мынандай кызметтен кийин сен бакытты болуң керек. Кимге үйленип атасың сен? Розага. А? Роза. Розага. Роза ким болот сага? Жан жарым. Апаңдын. Нуксун, ар ким уксап келип жатсың го анда. Бүгүн эң бастап тасырама терешке. Эмесин атты. Эки өйлөн бир болуп соксан калар болот. Sonca Roza sırap beş tırat bir adamın. Eki ön vakti olun da. Sindir orgu, erkesin de. Sindir sevgiyesin de. Endi ben erke balağa tiydim de, sen de hangi erkelek, papa temeke varma de durma yerde. Bırak, her kim kelin kelinin rolünde, kuyu bala kuyu balanın rolünde bolu kerek. Bırak şın mensin de osu toyda jürgen, mına aklımda bir karajış, mınan bäri senin bauırların, senin kaynapaların, kayın sinirlerin, kayınlerin, osuların tigegin kese, kabağında aşıp bir kese şay versen, ayım ama kapasına tüm kerek emes siz. Jaksıma, adamın kuttu bolsun. Negizi, kay jaktın kızısız? Almatı. Almatı. Bu şartta tuğansı mı? Yeah. Hoşçakalın. Hatta da bir demiş. Просто бизде ошақтан ирелеп та, куда сиресин қасы. Ай, отырады ғой. Бас, қой тос, мен үйдеміз апа. Кішкене тамақ ішіп. Ой, мына жастар кірген кезде театр мен кірді. Әңгімедей әншілер шығып атыр, үйтіп атыр, тамаққа тойдып, ана үйірдектен жеп алды. Енді бейтеміз. Апа, екіге бөлінеміз. Оң жақта аласыз ба, сол жақта аласыз ба? Оң жақ. Оң жақ қаласыз. Сізде вариант жоқ. Оң жақ. Енді кішкентайынан бастаймыз. Енен жаққа барасың ба, атаң жаққа ма? Мама жаққа ей жан, бөлетін жер біліп тұр ғой бұнда. Мамасының ең сүйікті келініне қол соғайықшы. Осы әулетте ең бірінші түскен келін. Осы келіннің аяғы оң болды. Қазақ айтады, келіннің аяғынан қойшының таяғынан дейді. Осы келін неше жыл бұрын түстіңіз? 21. Міне, 21 жыл бұрын келін болып түскен. Атасы риза бұл келінге. Риза. Апа, ризасыз ба? Сонда мен новый қазақ тұрмақсың. Не понял? Что говоришь, девушка? Жаңаға дәулетімнің басын жалғастырып келе жатқан келінім, ең жақсы көремін, сүйікті көремін, сүйікті келінім, Роза келінім өзімнің қолымда болатын ең жақсы келіндерім. Іші түсіме жақын апа. Сен енең жаққа, атам жаққа.
Без разницы. Хатын орысша сырылайын, жа. Без разницы. Онда, ауа, ауа, яқ. Қайс, оң, сол, атан. Енеме барайын. Жаным, енеме. Негізі атама барам деп айтып тұрды да, сіздің көңіліңізді қимай қойды. Балдарын жинап отыр да қазір, деқлап осы өп сайып бар ғой. Атама барам, негізі көбісі, келіндердің барлығы іштей атаны қатты жақсы көреді апа. Ол қалжыңсыз. Әкеге жақын болады қыз бала. Рас па, атаны жақсы көресің? Иә. Көрдің бе? Неге жақсы көреді деп ғалымдар зерттесе, оказывается, екеуі бір адамнан зардап шегеді деген ғой. Бізге неге внимание бермек кемек қойында жақсына, өзім тетін адамға тейіп кет қалдырым кезде лақты. Бетек, сіздер күшті-күшті приздар дайындап тұрыңыздар, біз мына жерде қазір шайқасы қыламыз. Апа, инш Аллах, Аллах қаласа, келініңіз 9 ой болып мүнен кейін ұл туады. Немесе қыз туады, әңгірет көбейді. Сол ұлдың, қыздың, немеренің атын кенже баланы бөлек болады ма? Соның атын атам қойды ма? Апам қойды. Мама. Атасы қояды? Кім қояды? Әрине мен қоямын. Сіз қоясыз ба? Атты айып тауып беретін сияқты ғой. Соңғы жетекші. Жақсы сөз. Біз қазақ әрдайым жақсы сөйлегенбіз, жақсы ниеттенгенбіз. Мысалы, қазақта көп ырымдар. Алақан қысса қыша түседі деп ұғымдаймыз. Қабаның қысша, жүгіресін, ұрының қысша. Қазақ бір жері қышымай, бір деген басталмайды ғой өзіне негізі. Міне ағай, қазір енді оң жақта отырғандар екі келіннен айманы үшін оң жақ қол соғасыз, оң жақ қана. Ау, десе. Етіш,
Ya bir meşin saçın olsa, bir tüyü olsa, kodan gidiyor ola. Meş, şapala sözcülük ağaylar. Kanday meşinden var. Kiyan. Oldu. Aşırı dedi Kiyan, atası mı? Aya. Ya dedi, ayet al kılıçı, pah! Oynama dersin. Ağam da toyga giyen adam, kongul düzülü bırak bu neyiz ya? Kibir toylarga varasın. Kiyip özünüşe, kaçsın şalır, şötte, akşası, esine tüspete dolmayın. Kekir almağın. Sen, əmiz bir toprakta aula özgün alıp, öten adam jöp. Əmiz karapayın bol, bir şapalak soğuk şarayın. Ya? Toy kutlasın, öreşi neyim?